Paqui. Gracias por todos los años que me habéis llevado aquí delante sin saber nada de esto. He hecho ser persona, disfrutar y vivir. Y ahora los quiero, me vola. ¡Ole! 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 ¡Va por ti, Miguel! ¡Por ti, Miguel! ¡Arción! Y por aquí hemos pasado mucho. Y hay que saberse, con todo el dolor del corazón, hay que saberse ir. Y con la Virgen me despacho, porque le cuento muchas cosas y le digo que se vea que eres esperanza y que me den ánimo. Porque a veces me digo, bueno, yo ya qué hago aquí. Yo ya he hecho aquí todo lo que tenía que hacer. Yo estoy aquí estorbando. Y después digo, bueno, pues cuando me tiren aquí será por algo, ¿no? Tengo el orgullo de ser vestidor de honor de la hermandad, ¿eh?, que eso no lo tiene nadie, y de ser la persona que en toda la historia de la Virgen y de la hermandad ha estado delante de ella más que el propio escultor y Juan Manuel Rodríguez Ojeda y que nadie. Eso no me lo quita nadie. Siempre que vengo a vestir a la Virgen, desde que empecé, me tengo que tomar un tranquilizante porque me pongo nervioso, me tiemblan las manos de lo bien que quiero ponerla y yo no soy capaz ni de rezar la Virgen. Yo le hablo. Le hablo, le cuento mis cosas, le pido por mis hijos, por mi mujer y le digo que guapa eres, mi arma, que te quiero poner mi hijo, que nunca para que todo el mundo te chille por las calles. O sea que yo no le puedo rezar. Yo rezo aquí en la iglesia y en mi casa. Y es verdad, madre mía, es verdad, esperanza nuestra, es verdad, y bien lo saben cuantos alcanzaron la gloria de admirar tu imagen soberana o bien te vieron desfilar, perfumando con tu sublime gracia las calles de Sevilla y exclamando en requiebro incontenible, pero como tú, ninguna, estrella de la mañana, de Morena, de Juncal y de Gracia sevillana. Pero como tú ninguna, porque tú eres la Giralda, en repique de alegría por los caminos del alba y también Torre del Oro entre espumas recamada y Guadalquivir de encajes entre orillas de esmeralda, porque en su cauce navegue tu pena de sal amarga. Pero como tú ninguna, porque tú eres la bandera del candor y la ternura en el mástil de esta tierra, rincón de amor y ventura, y eres su calle de cielo, y eres su plaza escondida, y eres cristal de sus fuentes, y eres luz de sus esquinas, y eres flor de sus jardines, y eres venda de su herida, y eres su escudo de gloria, y eres sangre de su vida, y eres árbol de su sombra, y eres rosa de su espina, y eres ala de su vuelo, y eres campana en su arista, y eres perfume en su ambiente, y eres color en sus días, y eres copla en sus sentires, y eres su faro y su guía. Por eso a ti, Macarena, tallada en jardín de brisas, con las lluvias celestiales del dolor y la sonrisa, te hicieron la emperadora de las legiones divinas, te coronaron de estrella, te proclamaron bendita y te bajaron los ángeles para dejarte en Sevilla. Por eso reinas habrá, pero como tú, ninguna.